кхочанне вешан устазане юкъе баьхкина хир болу Делан кӀентан шайх, тӀарикъат шайхин диван охӀлун бере вай. Дела вешан устазане охӀлун бере вай. Делан элчанне, вешан устазанне карахула Делан дуьхьа вешан дайшна, наношна, йижарна, важарна. Сибар-махка дӀакархийна вешан важарна, йижарна. Делан дуьхьа царна белахь махка шапилла. Шадди сагӀина совцун Делан дуьхьа доккха байна болуш вешан важарна. Россия цӀена хир волу Дела, сан ешнарг меттаваш дай. Меттаваш дан кхочуш дай, хьайга цӀена хилий дай, бехке дай, дуьнен яа дакъаш дай. Ӏазап верг Ӏазап хьалха витахь, даржехь верг даржехь мулкехь со вахахь. Хьайгара къинхетам хьан деллачу вешан пахьарш, вешан хьалха деза кхачо ладам, дикий цо эр дохний кхача. Россия цӀена хир волу Дела, хӀоръер волчу турош, хӀоръер волчу лардаш хьайна муха догӀу декъал де, Ӏовдинчу Ӏовдинчийн охӀланца хьанийта ван. Амин. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Амин. Фатихьа.